Radio kukuliyani okulinji tikudalira inu okulinji. Mawu abwino kwa inu nonse amene mukumvera wailesi ya Times pakadali pano. Ine ndikulandireni ku programu imeneyi ya Kulinji lero pa 24 November 2025. Ine ndileya Malekano. Ndikukhulupirira kuti sabatayi mwayiyamba bwino, chifukwa ili ndi tsiku limene Yehova watipasa kuti inu ndine tikondwere komanso tisangalalemo. Mu programu yathu yalero ya Kulinji tikhale tikuwunikira ndondomeko ya chuma imene nduna yoona zachuma a Joseph Mwanamveka anapereka sabata yatha Lachisanu ku Nyumba ya Malamulo. Ndondomeko yachumayi ili ndi mfundo zochuluka ndithu zimene zayikidwa pofuna kukonza chuma cha dziko lino komanso kuonetsetsa kuti boma likutolera ndalama zochuluka, maka misonkho, kuthandizira mbali zina ndi zina za boma. Bajeti tsopano yakwera kufika pa 8.58 trillion kwacha kuchoka pa 8.07 trillion kwacha. Komanso taona mu bajetimu kuti zina zimene zasintha ndi msonkho uja umene anthu amalipira, tiziti VAT, kuchoka pa 16.5 kufika ndithu pa 17.5. Taonanso ndalama imene imadulidwa msonkho, makamaka malipiro a anthu, kuchoka pa 150 kufika pa 170 kwacha, 170,000 kwacha. Ndiye izi ndi nkhani zimene tikhale tikukambirana mpulogalamu yathu ya lero. Bajeti imeneyi yabweretsa ndithu mtsutso pakati pa Amalawi. Amalawi ena akudera nkhawa kuti yayi, kukweza misonkho kupitirire kuchititsa kuti miyoyo ya anthu ikhale ndithu yovutikabe, anthu akhale akulipira zinthu mitengo yokwera ndi zina zotero. Komano mpulogalamu yathu ya lero tikhale tikuwunikira nkhani zonsezi, ndipo amene atithandize kuwunikira nkhanizi ndi akatswiri pa nkhani zachuma. Mu pulogalamuyi tili ndi a Betha Bangala komanso a Milward Tobias. Amenewa ndi akatswiri pa nkhani zachuma mdziko muno. Koma monga mwa nthawi zonse, mu studio muno sindikhalamo ndekha, ndipo lero ndachitika mwayi kuti ndili ndi Wayana Chunga. Mwadzuka bwanji, Chunga? Ndadzuka bwino, kaiweyo Leya? Inetu ndadzuka bwino. Mwasowatu kwa basi pa programu imeneyi yakulinji. Nasowa ndithu. Angasi zinthu zitu zimafuna kumapasirana. Wina akachita, winanso achiteko. Sizongoti basi tu wamuyaya. Komanso nthawi zina zimathandiza kuti ena asunthe akagwire ntchito zina. Maona tere iwo aja ali ku holiday, awanangwa kuno ine ndathamangiramo, ndekuti ntchito imene magwirayo wina alowapo. Ndi mmene timayenera kukhalira. Ndakulandirani mpulogalamu yathu yalero. Ndathokoza kwambiri lero. Ndiye tikhalenso ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana kuti timve liwu la Amalawi, chifukwa pulogalamuyi ndi ya inuyo Amalawi. Ndiye tikupatseni mpata kuti nanunso mupereke ndemanga zanu. Poyamba pulogalamu yathuyi, Wayana, waona ndondomeko ya chuma. It's about 45 45 46 pages. Ukuona kuti mu ndondomeko mmenemu chinthu chimene tikuyenereka kuti titolemo kwambiri Amalawi ndi chani? Nkhani ya bajeti imakhala nkhani yovuta. Kuvuta kwake nkuonena kuti anthu amayang'ana nkhani ya bajeti pamaso andale, komanso amayamba kuona kunena kuti kodi bajeti imeneyi indikhudza bwanji ineyo as an individual? Ndiye alipo enanso amene amayiona bajetiyo ngati mtaji kuti adyapo chani. So budget anthu amayiona maso osiyanasiyana. What I would have loved is for Malawians as a people to look at the budget constructively, kuwasiya makaka achipaniwo apo nkuwaona manambala aja ndi nkhani imene ili manambala amenewo, chifukwa mukamapanga budget ndiye kuti mukupanga ndondomeko ya chuma. So ndondomeko ya chuma imene okhala ndi a story, nkhani. Imene yakuthandizani kuti mufike pa manambala amenewo. Simungangoyika kuti manambala akuti akuti, munthu afunsa kuti manambala mwacho mwacho sakuti. Nde imeneyoyo nde motivation, budget motivation imene amachita a Minister of Finance, kufotokozera kuti chimene tikufuna kuchita ndi ichi, nde manambala ndi motere. Koma asanafike pamenepo, pali zigawo zingapo zimene ndifuna kunena mwansangasanga. Chigawo choyamba, iwowa anafotokozera za mmene chuma chilili panopo, mmene achipezera. Mwa njira ina, aboma la Malawi Congress adasiya zinthu motani? Nde iwo anafotokoza ndithu kunena kuti khala ngati zinthuzi sizili bwino kwenikweni. Anafotokoza ndithu kunena kuti zikuoneka kuti panali ndalama zimene zinayikidwa kuti zigwiritsidwe ntchito for the whole year. Unfortunately, aboma limene lachoka la Malawi Congress anagwisa ntchito madera ena ndalama zochuluka kuposa zimene zidaganizidwa kuti zigwiritsidwe ntchito mu department imeneyo kapena kudera limeneyo, that particular vote, yeah? Komanso adafotokoza za nkhani zokhuzana, ndiye mwina pamenepo ndingotina mwansangasanga chifukwa anthu akhala akukamba nkhani imeneyo. Anakambapo ndithu madera amene ndalama zinaoneka kuti zinali spent a lot, ndipo malo amodzi amene was budgeted. Koma anakambaponso ndithu zonena kuti panali kulemba ntchito kochuluka kumapetoku. Tidaona massive recruitments mu civil service, kwalemba ndithu anthu za umoyo, ka za polisi, za usilikali ndi zina zoterozo. Akuti chimene chachitika nchonena kuti ndalama zimene dziko lino linapeza as revenue, ndalama zokuti tapeza ngati kuzera misonkho eti, akuti government wage bill yokha, ndalama zongolipira anthu ogwira ntchito, zinatenga almost 40% of the country's domestic revenue, kuti chuma chimene tinachipeza patokha kunoko locally, kuno kuno ku Malawi, 40% of it, almost half of it, kupita kungolipira ma salary a anthu amene amagwira ntchito mboma. More the reason for us to understand kuti mwende mwina nchifukwa boma italowa like a moratorium, ngati kuti kuyimisa kaye kuti bwanji tisayimeka, tisalembe kaye anthu antchito. Chinanso mwansangasanga, anakambapo nkhani yokhuzana ndi low forex reserves, kapena kuti kuchepa kwa ndalama zakunja. Takhala tikudziwa kuti nkhani ya forex yakhala ikuvuta. Ndiye pamenepa ananena kuti iwo apeza kuti zifukwa 5 ndi zimene zimapangisa. Pamene choyamba ananena kuti premature expiration ya Extended Credit Facility, ECF, by the International Monetary Fund in May 2025. Ndithu tidali ndi ubale uja wa bungwe lakunja la IMF, International Monetary Fund, ndipo utatha ubalewo mu May 2025, zinachita affect nkhani ya forex. Chachiwiri, withdrawal of aid and donor funded programs. Kumbukirani achina USAID adachoka. Chachitatu, narrow export base. Narrow export base ndiye kuti katundu amene timagulisa kunja wakhalabe ali wochepa. Timati tikagulisa katunduyo sizimakwanira ndi zinthu zimene ife timafuna tigule kunjako ngati imports. Number 4, debt service obligations. Kumbukirani Malawi imatenga ngongole konkuno ku Malawi, imene timati local imeneyo, ndiye kuli domestic, foreign, domestic ndi foreign. Akuti ngongole zakunjazo timayenera kubwezana, kama mabweza mmakwacha, ngati mubwezenso mmadola. Nde chomaliza kuti accumulation of extravagant and careless spending behaviors by the government. Akuti boma limasakaza ndalama. Ntchito ndalama mosakaza. Mosakaza, Chichewa chabwino. Ndi akambapo nkhani ya foreign travel, maulendo akunja. Akambapo za overstaffing, kuti kuma embassy kumakhala anthu ochuluka. Akambaponso zokhuzana ndi purchase of high value assets, kuti mwina timagula katundu wina wamkulu kwambiri oti mwina ndi chuma chathu sizikugwirizana, ndi katunduyo timagula kunja kugwiritsanso ntchito madola omwe aja. Ndalama zochepa zimene Ndiye tikupeza. Atafotokoza zimenezozo, kenaka anayamba ndithu kufotokoza za mmene iwowo atachitire differently, yeah? Atachitire differently. Ndiye ku nkhani ya fiscal discipline anayikapo mfundo zingapo zimene iwo atachite differently kuti pakhale kagwiritsidwe ntchito kabwino kachuma, kuti Kuti pasakhale kusakaza kuja kukamba kuja. Ndi anakamba ndithu zonena kuti akuluakulu, ngakhale nduna kandi ma PS ndi zina zoterozo, akuti maulendo akunjatu anthu asawerengere, chifukwa akhala atatu okha kwa munthu mmodzi kapena kuti office imodzi, satenge kwa individual koma rather the office. Komanso anakambapo zonena kuti pakhala ndithu zija zonena kuti mukamapita kunja, zokwera ndege, kumakwera kuja kodulirako ku business class, yayi, tiye tizikwera kotchipirako, ndalama zini misonkho ya Malawi. Anakambanso nkhani yonena kuti procurement of motor vehicles, kuti kungogula magalimoto ndithu zodula zija, pano ayamba ayimisa kaye, pazichitokhala exceptional cases kuti avomere. Ndi anakambanso nkhani ya recruitment, kuti kulemba ntchito anthu mboma ayamba ayima kaye unless pakhale exceptional cases as well. Ndi anakambanso nkhani ndithu yonena kuti pamenepo pakhalenso head count, kapena kuti kusimikiza kuti kodi tilidi ndi anthu 3000 kapena ena awatu ndi ma ghost workers. Ndakuti pa 9 December pakhale kauniuni ameneyi, kukhale kuti munthu aliyense, Leya Malekano uyu, wakuti wakuti uyu, wakuti wakuti, David Kadama uyu, aliyense tisimikize kuti muli anthu angati. Ndi anakambanso nkhani ya size of delegates, kuti pakamapita maulendo, pakamakhala maulendo akunja, pakhala malire ndithu, kuti anthu sizoti ulendo akuyitanani a WHO kapena akuyitanani a UNICEF kunjako, ndiye kunonso nkumanena kuti ya, tipase allowance, tikupita kunja ku UNICEF. Ayi, mugwisa ntchito za amene akuyitananiwo. Ifeyo ngati Amalawi sititenganso ndalama ina iliyonse kupasani inu, yayi. Anakambanso nkhani yokhuzana ndi ku procurement ndi kuja, ndi anakamba zambiri. Extra budget request, alipo anthu ena amene amapita nkuonena kuti inde, tikudziwa kuti budget yathu ndapasa zotere, koma takumana ndi mavuto otere, ndikufuna kuti mutiwonjezere. Akuti samalola, Treasury chonde musamalole wina aliyense kubweresa extra budget request. Anakambanso nkhani ya fuel, kunena kuti akuluakulu aboma, kaya nduna ndi ma deputy yawo, ndi enanso akuluakulu aboma, akuti amakhala paja ndi allowance ya mafuta. Akuti 30%, 30% akhala akuachosera with immediate effect ya mafuta awo, kapena kuti allowance ya mafuta. Ndiye Mwayimwereratu. Eh? Mwayimwereratu, ndimachita kuona nthawi ndili kodi Iya, amaliza. Ndiye mwina ndisire pomwepo. Mwayimwerera. Ndisire pomwepo. Kwinako ndi nkhani ya misonkho. Ndiye boma sipanali mafotokoza kuti kodi ndalamazo azipeza bwanji. Ndiye amafotokoza kuti zina azitenga ku misonkho, ndi misonkho ija ayisanja mosiyanasiyana, tifotokoza. Kenaka anafotokozanso osati misonkho chabe iyi imene timapereka ku pay as you earn, komanso tiye tipite ku zinthu zina zimene timachita awa makampani, ma corporate awa. Kale amati kampani yopanga 10 over 10 billion ndi imene amatani, amayambira kupanga misonkho. Pana kuti ayi, ngakhale kampani ya 10 over ya 5 billion, nakonso tiyene kansonkho kazikhalako. Ndiye makampani ena amathamangira kunena kuti ife sinapange chani, sinapange profit, yeah? Akuti ayi, ngakhale inu amene simupanga profit, pazikhala kena kake ka 0 point chakuti kamene muzitani, muyenera kuti muzichita contribute. Ndiye kwapezeka kuti kuli zinthu zinaso, ngati tirekeze nyumba za rent zimene iwo amene, kodi inu inu amene muli ndi nyumba za rent, akuti musamangonyamula ndalama za landlord. Ku landlord iko kuzikhalanso kena kake kansonkho kochepa Kopita kuboma. kuti muzipitisa kuboma. Ndiye kuli zinthu zosiyanasiyana pamene pananenapo kunena kuti zimene zinali zovuta kuchita kumbuyo. Kukumbukira na DPP adayamba adayeserapo nthawi yake ya iyi ya ma landlord, inakanika. Ndi ulendo una kuti ya Malawi Housing, inu ESCOM nda Water Board, tithandizeni, chifukwa anthu eni akewo amalipira zimenezo, ndiye kumakhala address ndi dzina la mwini wake wa nyumba, ndiye tigwisa ntchito kumeneko kuti anthu azilipira kena kake msonkho. Ndiye ayesesa kuti ayesesa ndithu, ngakhale VAT imene 16.5 ayisuntha, ili pa 17.5. 17.5. Kwinako ndiye tizikamba sono za misonkho, kuti amene amalandira ndalama motere azidulidwa msonkho wotere, wotere azidulidwa msonkho wotere. Tifotokoza maybe later on. Ayi, tathokoza kwambiri, mwatitambasulira ndithu bwinobwino. Ndikukhulupirira zokuti anthu amene sanatsatire ndondomeko ya chuma imeneyi panopa akutha kutsatira ndikutha kuzindikira kuti o, apa zikuyenda motere, apa zikuyenda motere. Apa tili mmene nafotokozera muja, tili ndi Betha Bangara. Amenewatu si munthu wamba, ndi munthu wamkulu ndithu. Amenewa amaphunzitsa ophunzira aku University of Malawi amene amachita maphunziro okhuzana ndi nkhani zachuma. Kupatulapo apo, iwo watu ndi a senior lecturer kumeneko, komanso ndi president wa Bungwe lija la Economics Association of Malawi, ECAMA. Nde sitikuyankhula ndi munthu wamba iyayi, ndi munthu amene amadziwa bwino, amatsatira bwino nkhani zachuma. Mwadzuka bwanji, mayi Betha Bangara? Ino mayi Malekano kumene. Inetu ndadzuka bwino. Zikomo kwambiri. Kaya achungawo? Ah, inenso ndadzuka bwino, mayi. Zikomo. Mwaimva kuma introduction iyo? Ndipo tumwakhanga tuti nanunso muphunzitsa nawo kwathu. Yokupasani pressure atu. Senior lecturer, eh? Dr Betha Bangara Shakadza, ndondomeko yachuma ndikukhulupirira zokuti mwayiwunikira bwinobwino, ndipo achunga afotokoza mwatsatanetsatane zimene zili mu ndondomeko yachumayi. Inu mukuiona bwanji ndondomeko yachuma imeneyi, potengera pamene dziko lino lili pa nkhani zachuma? Ifeyo ndingogwirizana ndi achunga kuti kwambiri mwina tikamayiona bajeti timafuna tingonena kuti misonkho yakwera, kapena a ukuku awonjezera ndalama, kapena uku mwina zachepa. Komano chimene chimatsitsa dzaye kuti njovu ichoke nyanga, chimene timayenereka kuti tiwunikireko kwambiri, chifukwa tikatengera amene anawunikirira achunga koyambirira kuja, aonetsa ndithu mmene ndiye kuti boma ili lapezera zinthu. Ndiye kuti atenge pamene paja kupita chitsogolo kudzafikanso pamene adzapange bajeti ina, chimeneka kuti tione kuti kodi tiyenda bwanji, chifukwa akamayika ndondomeko ya chuma ija imakhala kuti imene ijayo ikuyeneka iyende chaka chonse kudzafikanso chaka chamawa nthawi imene amawerenganso bajeti ina. Koma zikuoneka kuti mwambiri tikaonetsetsa ndiye kuti ndalama zinakhala ngati zinatha, zagwiritsidwa ntchito mopitirira mmene timayenereka kugwiritsa ntchito. Komanso chachiwiri, muone kuti panalinso kukonzakonza kwina kapena kuonjezera kwina boma ili litalowanso mbomamu, chifukwa mukumbukire kunadzapezeka kuti enaja mwina FISP imene timaiti AIP sinali ndi anthu 1 million chakuti, inali yochepa. Ndiye kuti pamene paja pamafunikanso tiwonjezereko. Kunali zina ndi zina zimene zimabweranso mkati muja zokuti zimadzafunanso ndalama. And tikamanena izizi timakhala tikuonjezera. Ndikumbuka tinadzanenakonso atanena kuti sukulu za sekondari zikhala zaulere, achotsa ma ID, achotsa mayeso, atani. Ife kama tinadzafotokozeraponso kuti tikamakondwerera zinthuzi tizidziwa zokuti pamene paja panali ndalama. Kodi tikamachotsa ndalamazi, amene akulipira zimenezi ndi ndani? Boma ndalama silimapeza kwina kulikonse, limapeza ku misonkho. Ndiye timafuna tiwunikirepo kuti pamene tikukonza zina ndi zina tidzidziwa kuti kopeza ndalama kumakhala ku misonkho. Koma mwina misonkho ija tikayika, pali ndi mwina ndi mwina mmene mwina Amalawi amafunanso ataona kuti ndondomeko iyi yayikidwa chonchi, awa amalipira kale msonkho, mwina msonkho wawo kukwera, awa samalipira msonkho kapena msonkho mwina awawonjezera, motero motero. Komanso kuli mali malo ena amene timafunitsitsa titaona kuti pamene tikunena kuti zinthu zathina ndithu ndipo tikuona boma la sintha, achunga anafotokozera bwino, 30% cut on mafuta amene akuluakulu aboma amalandira, pali kuchepetsa maulendo amene akuluakulu aboma amayenda, zimene zija ndoti zikusunga ndalama zakunja zimene dziko muno zikutivuta. Komanso tikusamalanso chuma, chifukwa akapita anthu mwina 20 30 pakatipo timaona mwina kuunga mwina 60, ndekuti pamene paja ndalama zambiri zoti zikanatha mwina kukamanga ka school block kwina kwake zimakhala kuti zaluzika mukanthawi kochepa. Tikamapanga chonchezi kuti tionetsefe chikhumbokhumbo kapena picture imene tili nayo ya dziko kuti chuma sichili bwino kwenikweni, koma tikufunabe kuti chuma tikatero tiwunikirenso mbali zina ndi zina. And zizi tinanenanso kuti mwina tikhalanso mwapadera ndi anduna kuti ngati ena Akulipiranso ka VAT fati kamanena VAT aliyense ndiye kuti akulipira imene jayo, osauka, olemera, imakhala ndithu chimodzimodzi. Pamene mwina tikaona misonkho ya PAYE ija, imakhala kuti amene ali ndi ndalama zambiri ndiye kuti akulipiranso kwambiri, ali ndi zochepawa mwina alipira zochepa. Koma taonanso achotsa pena pake timati pa middle, mwina middle class ina yake. Koma timanenanso kuti mwina akanaloweranso mbali ina, kuli mwina ma school fees amene boma likulipirira akuluakulu anawo, kuti mwina tikatenge list yaku kaya ndi ku Kamuzu Academy, kaya ndi kuti, ndikuona ndalama zimene boma likulipira ma fees zimene zijazo, mwina tikanasinthanso. Tikuona papa mu budget momwe muja anafotokoza kuti ngakhale ma state owned enterprise amene boma limapanga subvent, pali ena amene kuti adzipereka ndalama so ngati ma profit awo ndi zina zotero, ma dividends kuboma. Boma likuyembekezera mwina 28 billion, iwo aja akapereka 5 billion. Kodi china chititsa ndi chani? Anthu amene wawa kapena makampani amene wa muzaka 5 zinazi kapena kuyambira mbuyo amatani? Ndiye boma silingamangosapota anthu amene mwina sakubweretsa zimene amayenera. Tiyerekeze kuti ine ndikupanga business, koma ndikumpatsa mnyamata wanga, uzikagulitsa zinthu izi, uzindibweretsera. Ndiye mnyamata uja ulendo ule osangobweretsa ndalama zochepa, koma ineyo aja akanena kuti ndikufuna shuga, ndikufuna sapato, ndikufuna chani, ndikumpatsa zonse zija. Ndikutanthauza chani? Ndikukhala ngati kuti anthu aja ndikusangalala nawo kuti ngakhale asamabweretse zimene ine ndimafuna, koma iwo zimene amafuna ndikuwapatsa. Pamene paja ndimene katiwunikirepo sufa zimenezi ndi zimene zikuchepetsanso ndalama mwina zimene boma likutolera movutikira. Tikukongolanso kwambiri fapa pamene tateremwa, andunawonjezeranso ndalama imene tikuyeneka tibwereke kuti itipititse kufika chaka chamawa pamene adzabwerenso ndi bajeti ina. Kodi tikatere, sindiye kuti ngati timanena kuti ndalama zonse zimene timatolera aye MRA 50% imapita ku ngongole, ma interest payment, muja achungananene kuti 40% ndimene umapita mwina kolipirira anthu, mudziweze kuti 50 imapita kumeneko. Kodi tikawonjezeranso ngongole zimene tikubwereza, tikubwerekazi, kutanthauza chaka chamawa tikuyeneka kumabweza mochuluka motani? Chifukwa domestic borrowing imene tikuchitayi ili ndi mavuto ake, imachepetsanso ndalama zimene boma limeneka ligwiritse ntchito monse mzipatala, chitukuko ndi zina zotero. Komanso tikatero ndiye kuti ngati zina zinazi zikuchepa, sitiyembekezera chitukuko chachikulu. Kutanthauza kuti ngati kuti tikufunanso chitukuko china, ndekuti misonkho inanso idzayeneka ikwere, zimene tikuyeneka kuti ndithu tikamakhala tiunikirebe mwapaderadera kuti bajeti yathu ikuyenda bwanji. Ndiye mwina mongoyambapo tikuyeneka kuti tiunikire muchanakambirapo kuti pali mwina ndi mwina momwe boma litha kutsinatsina. Ifeyo ngati a ECAMA takhalanso tikudandaulako kuti misonkho imatoleredwa mdziko muno, koma pali kutayika imene timati leakage, kudonthadontha kumene kumachitika misonkho ija isanakafike kogwiritsa ntchito. Tikudontha kumene kuja tinayambako taona kuti kumadontha mochuluka bwanji. Tinapangako pulogalamu ina yake ndi andevu zamwayi, inaonetsa mmene misonkho imatayikira m'mayiko ngati athuwa, misonkho yokuti ikanamanga zinthu zikuluzikulu, koma chifukwa chokuti mabizinesi ena ake akuluakulu akugwiritsidwa ntchito ndi anthu ena akenso, anthu amene ajawo atangonena kuti ndisindipereka misonkho, akakamangidwa kumabwera mafoni kuntunda nkunena kuti amene asiyeni. Tikatero ndoti sitikukonza. Ndiye apapa zinthu tinene kuti sizili bwino, chifukwa tikadzaona kuti budget yokuti imayenera iyende mwina miyezi ingapo, koma ya halfway yatha kale, ndiye tikukabwerekanso kuti tikonze mumene muja momwe mmayeneka kukonza. Komanso tikaona sikuti izizi sizikuphinja amawi, chiphinjika ndi misonkho. Misonkho sikuti imakhala yokondwerera. Tithokoze kwambiri, Madamu Chikadza, chifukwa chotiyambira moteromo. Zikomo kwambiri. Apanso tili ndi a Milward Tobias. Amenewa ndi katswiriso pa nkhani zachuma, mbuyo mwanagwirako ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, ofesi ya malemu Saulos Chilima, komanso iwo amapikisana nawo ngati mtsogoleri pa chisankho chapita chija. Tachitika mwayi kuti tili nawo pano. Mwadzuka bwanji, a Milward Tobias? Ndadzuka bwino, kaya ino, Leya, bwana Chunga and Dr. Bangala? Ifenso tadzuka bwino. Zikomo kwambiri. Mwamva mmene alankhulira a Dr Bertha Bangara Chikadza komanso Wayana Chunga. Ndimafuna kuti musadusenso momwemo, komano kwa inu timafuna tidziwe kuti mwamva mmene afotokozera Dr Bertha Bangara Chikadza. Kumapetopetoko ndimafuna ndiyambe ndi nkhani imene amalizira kumapeto yokhuzana ndi misonkho imene timatolera. Timafuna tidziwe kuti potengera ndi mmene dziko lino limatolera misonkho yake, zimene ndalama zambirinso mdziko muno timadalira zochokera ku misonkhoko, mukuona kuti ngati dziko tili ndi kuthekera kapena kuchulutsachulutsa timisonkho tina ndi tina, kuthekera kokuti titha kupeza ndalama zimene dziko lino limafunika kugwiritsa ntchito pa chaka? Njira yodalirika kwambiri pochulukitsa ndalama za misonkho ndi kukweza chuma, chifukwa chakuti chuma chikamakwera mmachulukitsa mwayi wa ntchito. Anthu amene akupanga business, business zawo zimakhala zopindula. Ndiye ngati munthu ali pa ntchito, amakhala ndi kuthekera kuti azikhoma msonkho ja wa pamalipiro, komanso ali ndi kuthekera kogula. Ndi kuti akapita mu shop, mu sitolo, akakumananso ndi msonkho ja wa VAT. Ngati munthu sali pa ntchito, sakupanga business iliyonse, ndiye kuti sakugula. Kwa munthu uja akufunika adye, ndiye makhala kuti aliyense azifuna mtukula pakhomo, aliyense azifuna sisipi, chifukwa chakuti anthu alibe pogwira. Ndiye yes, kuthekera kulipo. Dziko lino, tili ku primary tinkaphunzira, timati factors of production, land, labor, capital, management. Ifeyo mphamvu komwe tili ndi mphamvu kwambiri ndi land ndi labor. Tilati tigwiritse ntchito kumeneku, ndiye kuti aliyense amene ali ndi mphamvu ndipo akhoza kugwira ntchito, mwayi wa ntchito awupeze, kapena akhoza kupanga business yo, business yo ayipeze, tikhoza kukhala ndi anthu ambiri amene akupereka misonkho. Tikakonza chuma, ndiye kuti timapereka chikoka kwa makampani amomuno komanso akunja amene amabwera kudzayambitsa ntchito zawo. Ndikunena pano, makampani ena akunja sangabwere kumalawi kuno kudzayambitsa ntchito zawo chifukwa kuti msika ndi waung'ono. Tikakhala kuti chuma chakwera, anthu makampani aja amadziwa kuti kuli msika kumeneko, tikhoza kuyambitsa, tikhoza kuyika factory. Ndipo pali, tikunena pano, pali makampani ena amene amangotenga zinthu kuchokera dziko lina kubweretsa kuno kudzangogulitsa. Ifeyo timakhala ngati msika, koma sitipindula ngati mwayi wa ntchito komanso ndi misonkho imene tikanakhala kuti kampani chaili kunoko akana makhoma. Ndiye timakhala kuti tikonze chuma, mwayi ulipo waukulu oti tikhoza kukweza ndalama za misonkho zimene timazipeza. Komano ndinenenso maganizo amene ndali nawo musandifunse funsoli apa budget iyi, kuti ine nkuona kwanga pali zinthu ziwiri. Budget yabwera pamene ngakhale mu budget monso avomereza dziko tili pa mavuto. Mitengo ya zinthu ndiyokwera kwambiri, chiwongoladzanja ndichokwera kwambiri, ndalama zakunja ndi zochepa, ngongole ya boma 21.6 trillion, ndalama zambirimbiri. Kuti muyiphwasule ngongole imene, jamuona kuti pali magawo atatu. Pali ndalama zimene tabwerekazo, ndiye pali mbali yobwera chifukwa cha kugwa mphamvu kwa ndalama yakwacha, kwenikweni kumbali za porekera ndalama, ngongole ya ndalama zakunja, chifukwa ngati tabwereka $1, ndi $1 ija ndi 1000 kwacha, ndikuti tikamayiwerengera mmakwacha tizinena kuti tili ndi ngongole ya 1000 kwacha. Koma tabwereka $1 yomweyo, ndi $1 ija yafika pa 2000, tikamawerengera mmakwacha tiziti tili ndi ngongole ya 2000. Ndiye kuli mbali ya chiwongoladzanja, kwenikweni ku mbali ya ngongole za mdziko momuno. Ndiye ndinawunikira, ndikuona mmene budget ija ilili, ndikuona kuti kodi tayamba kukonza chumachi? Ndikuona ngati pakadali pano yankho langa ndiloti sitinayambe kuti chibwerere mchimake. Komanso ndinaganiza, ndimaona kuti Amalawi apsinjika kwambiri. Malipiro ndi ochepa ndikale, timabizinesi sitikuyenda, komanso kochepa kakukapeza kaja kakumangodyedwaso ndi inflation. Ndiye kenakonso nkudzangonjikaso misonkhoku, ndinoona ngati misonkho ina ikadachepa. Koma chondandaulitsa kwambiri ndikuti sindikuona collective sacrifice, chifukwa ngakhala anzanga anena za ma austerity measures, mwachitsanzo ndipereke zotsitsa mafuta ndi 30%, pa nthawi imene ndaona mafigala, nduna imakhala imalandira ndalama Za mulingo wa mafuta 1000 liters per month, kuchotsa ndi 30%, ndekuti pakanalibe 700 liters. Mukachita masamu ndi 3500 mtengo wa pano, muona kuti 2 million 450,000. Mukatengera nthawi imene budget inkapangika, mafuta ali pa 2531, muona kuti saving yo ndi 81,000 kwacha pa mwezi. Ine ndikuona ngati kuti akanachita kuposera pamene popo. Nkhani ya kukwera ndege economy class imene iye akanango ikhazikitsa kuti chikhale chokhazikika, osatiso za temporary, ndi imene ndi stage yomwe ife tili pachuma, ndi pamene anthu ogwira ntchito mboma anayenera kumagwiritsa ntchito, osati chifukwa chakuti tili pamavuto. Nkhani ya galimoto yomweyi, anzawo aja budget statement ya 2022 ana ngakhale sadazichite, koma nona ngati kuti they were more decisive kuti fleet management policy kungoisinthiratu, chifukwa ukuku ku travel kumadya ndalama zambiri. Tikhoza kupulumutsa ndalama titati takonza mbali ya kumene kuja ndikuchepetsa chipsinjo kwa Malawi amene amakhoma misonkho. Ndinenenso mwinaso chinthu chimene ambiri sangachitchule: the presidency is unnecessarily bloated. We don't need a second vice president. It's an unnecessary expense, unnecessary burden to citizens. Ziganizo zopanga kundale, tiyeni tizipepesana kundale komweko, tisamachetengeza zokambirana kundale kayika chipsinjo kufuko lonse la dziko. Chabwino, mwayamba bwino. Tibwerenso kwa inu posachedwa pompa, Amilward Tobias, komanso ena athirepo ndemanga pa zimene mwalankhula. Koma tisanatero, tipite kwa atolankhani athu. Zikuoneka kuti atolankhani athu ena apa akonzeka. Sam Kalimira kuchokera mu mzinda wa Mzuzu, wadzuka bwanji? Leya, ndadzuka bwino. Kuno kuli dzuwa, anthu ali pikitipikiti kuyamba kuthamangathamanga kuti tsiku la lero likhale lotani. Ndili ndi anthu awiri kuti ayankhule mwachidule kwambiri kuti tipekenso mpata kwa ena kuti athenso kuthirapo ndemanga. Atsogoleri, nkhani ndi imeneyi, budget mwayiona bwanji? Ine ndinene kuna kuti budget iyi, popeza ndi anthu amene tinayika kuna kuti azidiyang'anira ku parliament kuja, ndipo anduna ali responsible azachumawo, choyambirira ndinene kuna kuti tayilandira, koma pali zinthu zimene titha kuziyang'ana mwachidwi. Ngati pali kuthekera kozisintha, zitha kutheka, chifukwa nyumba mwako umakhala ndi zochita. Sumagula nyama kapena nkhuku ufa mulibe, ayi, chifukwa sizipindula kanthu, sizitanthauza kanthu, umangoyalukapo. Ndiye ifeyo angati Amalawi pa status imene tilipo pa nkhani ya zachuma, kukweza kwa misonkho titha kuitenga kuti ndi nkhani yabwino, chifukwa chichi chimene ndiyenda kuyambirira chichi. Komano misonkho imapweteka ngati palibe chimene misonkhoyo ikuchita titasonkha misonkhoyo. Ndiye ifeyo kumbali ya mmene apangiramo, tikungofuna kuna kuti ma areas amene amakhuza Mmalawi, osati amene analembedwa ntchito ndi boma, koma Mmalawi amene mwezi ukatha salandira china chilichonse, misonkho imene timasonkhayi iyena kuti imfikire ndi chitukuko chimene iye amayenera, monga fertilizer, mafuta awo azipezekabe, komanso mitengo ya zinthu isafikire kunena kuti mpaka na munthu azimva kuwawa, ayi. Komanso forex iyo, chifukwa wa business ndi amene amayenda kumakabweretsa chuma mziko muno. Ndiye forex ngati izipezeka, fertilizer azipezeka, mafuta azipezeka, kusonkha sizivuta iyayi. Nditaunena chonchi. Atsogoleri, budget mwayiona bwanji? Atsogoleri, budget ili bwino kwambiri, ndipo ndithokoze chifukwa apanga review from other regime to another regime. Now ife timayembekeza kuti ngati akupanga review choncho, Leya Malekano ndi onse amene tikupanga program iyi ndife amabanja, nde budget titenge ngati ndi banja. Banja ukamayendesa, sungagule nkhuku panyumba palibe ufa, nde kuti nzeru ulibe, olo mkazi sangakuyamikire. Koma chachikulu ugule kaye ufawo. Ndife chimene tikufuna Amalawi, anthu, bomali ligule ufa. Ufa ndi chani ndipo tikuthandizanji? Chimene tikuthandiza nchoti Apange the zofunika kwambiri, ma necessities a Malawi ndi chani? Mafuta apezeke, fetereza apezeke, chakudya chipezeke, chilichonse chikhale muchimake. Ndi akamakweza zinthuzo, ife sitimva kuwawa chifukwa zimakhala zizigwira ntchito. Koma chachuluka ku Malawi kuno ndi dyera. Osatinso ku Malawi, koma ku Africa kuno chachuluka ndi dyera. China 1970, it was poorer than Malawi, koma Malawi is still poor. China inapita pasoko. Why? They raised misonkho ndikupanga zofunika za anthuzo. Panopa China is among of the superpower governing countries. Koma ife ku Malawi kuno tikadali chomwe chije, umphawi, chifukwa timadyera umphawi pambo, chifukwa ngati akukweza misonkho, munthu wamboma amene akulandira ndalama zochepa kaleyo, nde mumukhapenso ndi msonkho umenewo, apanga chani munthu mphawiyo? Ndekuti osauka akusaukirabe, olemera akulemererabe, chifukwa amene akupanga ndalama zambiri palibe vuto pamenepo. It's straightforward. Ndiye titenge ngati banja, sungagule nkhuku ufa mulibe. Komanso china chofunika, abomawo ngati akupanga review budget ya nzawo, akanakweza kaye ndalama za mboma so that to accommodate kuti zinthu zimene zikuchitika zizichitika chimozimozi. Sitikudana nawo. We are 100% sure Peter Mutharika sangapange zo, Professor Peter Mutharika sangapange zofoyira yayi. Tikuona Mai Jane Ansah is a lawyer by profession, sangapange zofoyira yayi. Enoch Chihana is a politician. They have to guide, they have to sit down and consolidate these things. Plus Mwanamveka, we trust him and there's no problem, koma they have to consolidate, waganizira anthu ogwira ntchito mboma akufa kale, kupha munthu wakufa kale. Sindikuziwa kuti katiganiza chani kale. Ifeyo maganizo athu ndi omwewo, sitingapitirire pamenepo. Ife Amalawi, we are happy, koma akanaganizira munthu wogwira ntchito mboma, akanaganizira fetereza, mavuto amene ayambira kupezekamo azingopezeka choncho, chakudya chizipezeka pansika chosika, no problem ndithu. Toleya malekano ndi nzanga Vayana Chunga. Have a good day, thank you. Ndi nzanu Vayanayo? Vayanayo ndi wanga wanga. Chabwino, chabwino. Ah, Leya, ndi imene ndinga malizira ine kuno. Ah, ndachitatu awiri awiri amenewa. Ah, mundiole kuti mwina mwake ndithamange mbali zina. Ndathokoza kwambiri, Asamu Kalimira ku Mzuzu. Muli kumatimirira. Muli ndi anzanu kuno, muli ndi anzanu. Amenewo ndi athu athu. Ndiperekera moni. Ndathokoza, ndathokoza. Zikomo kwambiri. Kulankhula kwa Malawi kumeneko. Wayana, tisanapite, mwina kungothirira ndemanga limodzi zimene alankhula Malawi ndi zimene analankhula a Milward Tobias komanso a Betha Bangal, alankhula zambiri. Ndinabwera ku nkhani ina imene anayankhula zokhuzana ndi MRA, komano ndimaona kuti tisunthe kumeneko, tibwereno pa nkhani ya kukweza kwa ma taxes. Amalawi kunjaku akudandaula kuti yayi, tinali kale pa chiphinjo, zinthu zinakwerakwera mitengo, ndikukaonjezeranso kuti mpaka na landlord azidulanso msonkho. Definitely ndekuti landlord akweza nyumba kuti azipanga cover pamenepo. Mpaka na kuichosa pa 25 kuibweretsa pa 30. Anthu akachita masamu akumaona kuti yayi, salary yathu tusu kutinso yakwera papayi, yatsika mwina ndi about 15, ena akumaona choncho, 15,000 ndi zina zotero. Mwina pa nkhani yowonjezera misonkho ndikuphatikizanso ndikupanga introduce misonkho ina pa zinthu zina ndi zina, ukuona kuti nkhani imeneyi isokoneza bwanji umoyo wa Amalawi pamene boma likufuna kupanga recover zinthu zina ndi zina? Nkhani ya msonkho ndi nkhani yopasa chidwi, chifukwa chonena kuti sikuti ndife oyamba kukhala ndi misonkho pa dziko lino lapansi. Misonkho inalipo ngakhale nthawi ya Baibulo, timamva ndithu za misonkho. Ndipo nkhani ya misonkho anthu generally samayikonda. I don't think you just come there and say, "No, ah, ndiduleni iyi, ndipo ndalama zanga zachuluka, tamandionjezera, mmandidula zinga 20, taonjezerani." I don't think kuti anthu timafuna kuti wina tichite naye share ndalama zimene tazivutikira kupeza, including government. Ndiye generally ndifuna ndipereke premise yonena kuti taxes are not popular by nature, koma chimene chimapangisa justification ya misonkho ndikagwiritsidwe ntchito ka misonkhoyo. Misonkho pakakhala kuti mukugwiritsa ntchito bwino, anthu akuona kuti zinthu zikuyenda, amati, "Ah, it's worth it." Ndiye practically sono ndilowe ku nkhani ya misonkho imene mwakamba ndi Ndifotokoze motere kuti vuto la ku Malawi kuno ndionena kuti amene amapereka pay as you earn ndi anthu ochepa. And dzulo ndimamuuza wina, I think timacheza ndi Wanda, ndimanena kuti you almost feel in Malawi ngati kuti you are penalized for being successful, kuti iwo, kumbukirani, iwo amene azilandira kapena akulandira 10 million above, I think it's almost 40 chakuti percent, almost close, mwina mathamangisana kuti ndalama iweyo ngati ukulandira 100,000 kwacha, ndito almost 50,000 kwacha ikupita kuboma, 40%, almost 40,000 ikupita kuboma. Then ukaphatikizirapo zina ndi zina, ma obligations ena ofuna kupereka, za pension ndi za kupeza, zonena kuti mukugawana chikatikati ndi boma. Ndiye uwona kunena kuti alipo anthu ena amene mwina akupanga ma business salipira msonkho wina aliwonse. Ndiye imakhala ngati kuti iwo amene afuna kupanga zinthu zachilungamo m'Malawi muno, iwo amene they've worked so hard, sometimes they feel like they're being penalized. And chifukwa chake kumatuluka nkhani ja evading tax. Muzaona kuti anthu ena amathawa kuti, "Eya, ine ndiye msonkho kuona mzanga uyu msonkho samadula." So tinakayesesa kuti misonkhoyi tipeze njirabe yonena kuti tax base izikula, isamakhala anthu ochepa, maka iwo mwina amene agwira ntchitonso to get somewhere, kupeza kuti amene akudulidwanso kwambiri. China chimene mafuna kukamba pa nkhani ya misonkho ndionena kuti izizi izi zimakambidwa bwino on paper, koma implementation is not as easy. Kumbukirani nkhani, for example, ya tax yokhuzana ndi malandlord. Nnanenapo kuti atikumbuye kwa DPP adayesa. It was a very unpopular move then. Panopo timva chifukwa ine landlord amene ndikunziwa ine samafuna kuti alipire msonkho, samafuna kuti agawane ndi boma. So it's either mpeza kunena kuti malandlord aja mwina ayipanga push that adjustment, yeah, that tax to the tenant. Ndiye kuti mwina iwo amene akukhala nyumba azilipira sopano ndalama zambiri, landlord akakwiya nayenso nkuonjezera. Mwaona zimenezo? So within mwina mwezi kapena miyezi 2 tiyamba kuona ma practical implications ama tax regime changes amene ayankhulidwa ndi amwanamveka. On paper nthawi zina zimangomveka, it's theoretical, ni ma economist amene akutifotokozera. By the way, ndingokonza, nthawi ija ndimati mwaimva introduction iyo, ndimatanthauza introduction ya inuyo kufotokoza introduction ya Abangala, osati introduction imene napereka ineyo yayi, kuti she's a well decorated economist. Ndiye muona kunena kuti Masala ndi ma seconds. Oh, ma seconds, okay. Then malize motere: ma taxes enaja amene tikuakamba, nkhani for example ya business, ine I would have loved kumene koko tinakaonesesa kunena kuti anthudi akupanga zoona kuti kuli enforcement, MRA igwiredi ntchito. Masiku ano anthu amapita mashopu amwenyewo, ngakhalenso mashopu a Malawiyo, amanena kuti, "TV mugulisa bwanji?" "A 400,000." Eh, koma mukakhala kunena kuti simufuna kulipira Simufuna msonkho, receipt. Simufuna receipt, mutha kuitenga mwina 3 hands. Ndiye umati, "Asa, I can save 100,000." Ndiye umanena kuti, "Ayi, musandipase receipt." Chimene chikutanthauza nchona tikubera boma lathu, fuka ndalama zija zimene zipite ku misonkho yathu zikathandiza kugula mankhwala ku chipatala ndi zina zoterozo. Koma mavuto ndionena kuti Amalawi anafika saizi omanena kuti, Why should I pay that extra 100,000 pamene ena akungodya kubomako?" So tiyeni titunkhani misonkhoyo tichite hold very carefully. Ndipo aboma, you can easily become unpopular anthu akangoona kunena kuti misonkho imene mukudula panopoyi, imene mutadule, sikugwiritsidwa ntchito bwino. Chabwino, ndathokoza kwambiri, Madam Betha Bangara. Ya, inu ndemanga yanu ndiyotani pa nkhani ya misonkhoyi? Ndinamva munakambapo nkhani ina kuti anakatha kuwunikiranso nkhani ya maphunziro ndi zina zotero, misonkho pa anthu ena. Inu mwina nkhani ya misonkho, the budget introduction of taxes and adjustments in several tax brackets, how will these tax hikes affect low and middle income Malawians? Ndimene ndingogwirizana ndi Achunga kuti dziko likakhala kuti likuona kuti misonkho imapita apa, misonkho ija sikhala yopweteka. Komanso tikaona kuti dzikolo likuyesetsa kupanga create ma opportunities, mmene ananenera a Tobias poyambira kumene ndinamvera kuti dziko likamatukuka, tikamakhala kugwira ntchito tikuchuluka, komanso anthu opanga mabizinesi akuchuluka ndi mabizinesi aja akukwera, kutolera misonkho sikukhalanso chipsinjo chifukwa opereka misonkho amakhala ambiri. Ndi tikamatero sitimapanganso burden omwe omwewo amene akupereka PAYE aja kuti msonkho awo dzingokwera, adzigawana hafuhafu ndi boma, chifukwa choti pamakhala njira zambiri zotolera misonkho. Pamakhalanso ndondomeko zambiri zimene anthu amatsata. Kumalawi kuno tizimakhala ngati zovuta chifukwa chokuti ambiri formalization sinachitike. Zinthu zambiri zili informal ndithu, mmene akunenera kuti munthu ukangoona kuti uku kundidzilipira msonkho, kutengera ndi mmene chuma chilili, umangochoka kumene umayeneka kuti uzilipira msonkho kuja. Mwina okhaokha amene ali pa ntchito zovomerezeka amakhala kuti alibe kothawira, koma amabizinesi ali ndi njira zambiri zimene amatha kuzembesera chifukwa chokuti formalization ndi digitalization ndiyokhala ngati kuti yocheperako. Mmene tikudandaulira zimenezi, zimene anenera kuti landlord amene akumudziwa amafuna kuti asapereke msonkho, kunjakwa zinthu zathu izi zinthu zabwinobwino, amadziwa kuti ndimalipira city rate, ndimalipira kaya chani, zonse zija nzabwinobwino ndithu, ndipo anazimvetsetsa. Komanso zimafunika kuti ziziyenderana ndi mmene bomanso likuperekera ma services ake. Komanso ndinene kuti muja ndinanenerapo kuti ndi chinthu chabwino kuti achepetsa mwina zimene anthu ena amatenga, koma dziko la Malawi ndi limenenso lili ndi ma tax waivers ambiri. Ndi kumene kuchitako timaluzanso ndalama zambiri. Tikaonetsetsa, mwina kungoti munthu pamene ali mboma kaya maudindo ena ake, ndiye kuti akubweretsa magalimoto kaya ndangati opanda msonkho, kapena mwina ena ake pali mwina anthu azathu azamalamulo, ndiye kuti enanso ali ndi mulingo umene amapereka opanda msonkho. Koma ngati dziko likudandaula chonchi, tikubwereka ndipo dzikolo tikunena kuti likupanga bleed, kodi ma tax waiver amene tili nawowa ndi woyenera? Papa ndinaona ngati budget isinaunikire kwambiri, chifukwa ngati ayekama takhala tikukambapo kuti kuli zambiri kumtundaku zimene timayeneka kuti tikanathotholathothola, ndikuona kuti kodi tingatolere ndalama zingati, chifukwa ndikukhulupirira kuti anthu amene amalandira zimene zizi amvetsetsa ndithu kuti panopa sitili bwino ndipo chuma chathu sichili bwino, tikuyeneka tikonze. Za ulere ulere zimene anatipatsazi, bwanji zitayambira kumtunda kunena kuti ineyo di msonkho uwu iye tidzilipirani, akonze kuyambira ku parliament, chifukwa aku parliament nawonso ali ndi ma waiver ambiri kumene kujako. Titati takonza, tivomerezane ngati dziko kuti zinthu sizili bwino, ngati tikuyenera kukonza, tikuyambira pati? Tisangokweza misonkho, tima VAT, timachanchani, koma tiyeninso pamene palipo tipweteka ifeyopo, nafenso timve kupweteka, koma tikonze ndithu chigali chichi thupsa tonse tifinye limodzi kuti tiziyendera limodzi. Mwina nditero. Leya, Leya, mwansangansanga ena kambapo mfundo apa akuti the policy that allows public officers to buy vehicles 10% after using them for 4 years should be abolished. Mudziwa zona akuluakulu abomawa akakhala ndi galimoto, after 4 years mapeza kuti akuigula mwina mtengo wozizira 10%, ndoti ngati inagwida 100 million akuitenga pa 10 mita. Ndi akuti magalimoto ena umaona kuti they're still in very good condition. Now ifeyo as a poor country, can we afford zinthu ngati zimenezo? Mwandikumbutsa achunga nthawi ya ma nominations ija. Wanda ndi Brian ankayankhula kuti mwaona chigalimoto chakwera MEC chaircho, nde anazanena kuti chigalimoto chimenecho akamamaliza term yawo 4 years. akupita nacho. Ndi chigalimoto chodula ndithu, ndi chigalimoto chapamwamba. Sikuti ndiwokha, alikonso anthu ena kubomako. Ndipo Leya, mongowonjezera, ifeyo ndife Amalawi amene timagula galimoto ya 200 k ku Japan, ndikumanena kuti iyi ndi ya Japan. Chifukwa chani timafuna kumpatsa munthu galimoto yoti anayiyamba yekha, 00 mileage, ili pa 150, ili pa 200, nkunena kuti agule pa 10%? Sindikudziwa kuti amene anabweretsa policy imene ndi ndani, koma zikutipweteka Amalawi. Koma ndi mmenenso chuma chathu chilili, ndingogwirizana ndi achunga, izizi zikadayipsa ndithu. Yomaliza mwansangasanga, ena kuti kodi the proposed taxes, while government is trying to revamp the economy, have they considered the retired person who are paying city rates, Malawi Housing ground rates, Blantyre Water Board, ESCOM ndi andichakudya? Titani ife pamenepo, ife ma retired? Akunena ndithu nkhani chati makamba icha kunena kuti reality yamba kupanga sink quite soon, akamba kupanga implement ndithu ma ujeni imeneyi, ndondomeko ya zachuma imeneyi. Ayi ndithu, ndikukhulupirira kuti takamba zambiri. Milward Tobias, mawu anu omaliza pa ndondomeko ya chuma imeneyi. Ndingotsindika zomwe ananena kale anzanga kuti izi zomati kupita mu shop, iyayi, ngati ufuna mtengo uwu opanda receipt. Zinenera kutha, chifukwa nthawi ina ndikumbuka MRA ina ndi ma reform oti katundu akamabwera, katundu ambiri amene timampeza mushopu amakhala kuti adachoka kunja, amadutsa pa border pomwe pamakhala MRA omwewo amene amadziwa kuti container yakuti munalowa katundu worth ndalama zakuti, amene akumadziwa kuti chithunzithunzi ndithu kukhala nacho kuti tiyembekeza kuti msonkho tidzatolera motere. Koma ndethawi inake ndikumbuka kuti reform imene inalipo amayika kwa mafasitela kuti azitha kumawunika zinthu ngati zimenezo, koma sitikudziwa kuti zidafika pati, kuti mpaka panopo munthu amafunsidwa ngati ufuna mtengo wotsika sulandira risiti, ngati ufuna mtengo woti uwu ndekuti upereka risiti. Nawo munthu aganiza pakati pokhala okhulupirika, nzika yokhulupirika yokhopa msonkho, ndi kupumutsa ndalama zoti akagule ndiwo ku nyumba. Pepani, yachepa ndi nthawi, 20 seconds, mungomalizitsa, pepani. I think ndamaliza. Ifane mali ena makanakhulupirika amaonanso kuti malonda awo sakuyenda chifukwa wina kaya kumapereka mtengo woti sachaja msonkho, ndi malonda ake makasitomala apita kumene kuja. Ndi zimasokonezano anthu amene akanachita bwino, akanakhala okhulupirika, akanagulitsa katundu mokhulupirika bwinobwino. Chabwino, tathokoza kwambiri. Dr Betha Bangara Chikadza, mawu anu omaliza, 30 seconds. Ineyo leya ndingonena kuti bajeti tayilandira. Bajeti iliyonse simakomera wina aliyense, imakhala ndi zina zotsamwitsa, imakhala ndi zina zokuti ndi zabwino ndithu, koma kutengera ndi mmene chuma chathu chilili, tikuyenereka ndithu kuti mwina apapa tiyalole atere, koma pofika chaka chamawa tione kuti kodi zimene zingabweretse kuti chuma cha dziko lino chikwere ndi ziti. Nde ifeyo ngatayekama maso athu akhala patsogolo ku bajeti inayo, chifukwa chokuti mwina iyi anayipeza kale ili nzotsamwitsa kale zambiri and adandaula kwambiri and pali zina zimene zikuchitika zomwe tikuona kuti mwina siziyathandizira bwino kuti ayendetse chumachi bwinobwino. Chabwino. Koma kupita chitsogolo, zija tapemphazi mwina atawunikirapo kuti pomafika bajeti inayo tidzaone kusintha kumbali ya misonkhoyi kuti tonse tikonze dzikoli. Chabwino, tathokoza kwambiri. Achunga, 20 seconds. Then tipange diversify revenue base. Izi zomangodula na misonkhozi may not be enough. Tiyeni ku mining kuja, ku tourism kuja, tiyeni tionikeko on a serious note as a country. Chabwino, tathokoza kwambiri. Munayiwala unena point kuti iyi ya anthu amboma kumatenga magalimoto nkumapita nawo, imeneyi imeneyinso ichotsedwe. Funodana ndi gulu eti. Ayi, koma titeteze chuma cha dziko. No, kwambiri, we can do better. Ayi, apanso ndi mmene tamalizira programu yathu yakulinji pano pa wailesi ya Times. Ndikuthokozeni nonse amene mmatsatira programuyi pa wailesi komanso pa tsamba la mchezo Times 360 Malawi. Ine ndileya Malekano. Ndithokoze nonse amene munali nawo mpulogalamu ya Miwat Tobias, Dr Betha Bangara Chikadza, komanso Sam Kalimira ndi Wayana Chunga. Ine ndileya Malekano, ndikufunirani tsiku lopambana. Mwakoma nonse. Amalawi, kulinji inu, kulinji, kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe, kulinji, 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 kumzuzu ngwanyeto, kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji, mwani akotira kuti bwanji? Kulinji, kuti usauka kulilabe? Kulinji, kulinji, nanga osolola latest yawo ndija chirukuko chuyenda panji? Nanga nkhani zonyadisa zikulijani? Kumboro pakati, kulinji, mwera, nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma ku State House kulinji? Nanga watsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio mukuliyani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh.